¿Tu moto hace ruidos extraños al rodar? Podría ser la cadena. Necesitarás un desengrasante, un cepillo para cadenas y lubricante específico para motos. 1. Coloca la moto en un soporte para mantenerla estable. 2. Rocía la cadena con desengrasante y usa el cepillo para eliminar suciedad y grasa acumulada. 3. Limpia con un trapo seco y aplica el lubricante girando la rueda para cubrir uniformemente todos los eslabones. Esto reducirá los ruidos y prolonga la vida útil de la cadena, mejorando la eficiencia de la moto. Obtén gratis nuestra guía de regalo solo comentando la palabra moto.